Hola y bienvenidos a un gameplay más aquí en el canal. Hoy vamos a seguir con la serie de nuestros protagonistas aquí en de pobres a ricos. La casa ya la tienen. Puede que en un futuro se vayan a una de las mansiones de otro, por ejemplo, mira, puede que en un futuro decidan venirse aquí, ¿vale? Decidan venirse al mundo de Willow Creek y se muden. ¿Haremos alguna construcción en este barrio? O se muden aquí o se muden a esta mansión, que eso para un próximo episodio, ¿vale? Eso sería para un próximo episodio. De momento van a seguir aquí y vamos a continuar. No sé si se ve bien. Yo creo que sí lo veis bien, ¿vale? Entonces vamos a continuar con ellos. El brillo y todo lo demás lo tengo perfecto. Vale. ¿Qué pasa contigo? Puede que en un próximo capítulo pues como que vayan a por otro bebé. Vale. Vale, puede que vayan. Pero ahora ella se va a ir a dormir. Vale, ella va a irse a dormir. León, mira el otro. ¿Qué está en tu cama? Majara, vente para acá. ¿Qué haces tú en la cama? Oh, darn Cedric! En la cama que va a ser de tu hijo. Sí. Vale. Vete a usar. Ay. Vale. Ahí le hemos puesto un poquito más de iluminación. Yo estaba en la cocina un poquito más de iluminación en el vídeo, ¿vale? ¿Quiere bañarse? Pues mira, que se va de un baño. Vale. Venga, vamos a acompañar a nuestra actriz o actor, ya no me acuerdo. Gosh. Oh. Es ella, vale. Ella es la actriz y tiene cosas que hacer como actriz. Venga, vamos a acompañarla. En vez de que... A ver, tú... Venga, primero. A ver. Has cogido la ración, me parece muy bien. Y ahora pues
gente. Russia be taking Vale, pues preséntate amistosamente con el Chesín o con el Chesín. Vale, la ropa. Bye. Vale, para que lo veáis. Y después de esto, no sé si me escucháis bien. A ver, ahora me tenéis que escuchar bien, ¿vale? Luego vente para acá y preséntate con este otro sin o esta otra sin. Una vez que hagas eso, te pones y te haces una, a ver, consultar cronología de redes sociales, añadir una historia, vale, añades una historia y luego añades consulta lo de los sims. Vale, ahora perfecto. ¿Qué quiere? Venían unas personas completamente distintas a las que habíamos. Debería decirlo, vale. Vista. Free Bono. Classic gratitude. Ugnate. A ver, Gabriel. aquí está. Tuesday, okay. Bit of Wix. Comunicarle al director que está dispuesto para eso. Geza. Tumba Kibao. Vale, Orphan. al tercero, velocidad 3. Vale. Habaret. Siga Habaret. New drop. ¿Qué te pasa? Tírale. Sovada Nuloy. Venga, bonita. Nabu. Clarp. Husao? Ushi. Pilpin! Lanzaya! Kankia! Baby Push. Vale, vamos a empezar. Tirar el timón de forma segura. No sé si se ve bien. A ver. Seguro que está presente. Si lo veis bien, me lo decís yo. Vale. Vente aquí a limpiar. Vale. ¡La tiraste! Ay. Shifty Proud. Niba Jafun. Yobin. Niba. Niba Jafun. Yobin. Niba. Brody Venga. Savants. Yeb Simsi.
Yibs, Crody at the Yibs. Class to room. Hazte otra foto. Vamos a ver. Venga, vale, hemos ganado 170 simoleones, fama ganada. Vale. Madre mía. Tírale, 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 tírale. A ver. Vamos a hacer que el pequeñín pequeñajo crezca. Tormenta. Enseñar a León a usar el retrete. Harsagap Rebe? Maranai. Él va a hablar con ella, le va a proponer mudarse. Pinarfa Flash. Madre mía. A este paso. Briega. Y vamos a venderlo todo. Aquí por 64 simoleones. Venga, cariño. Y dice que no. Haz lo que te digo. Riega y vende todo. ¿Qué no quieres? Ah, claro, por la... No quiere por la tormenta. No quiere por la tormenta que hay. Vale. Yadahorn Bob. Honest Edge. Vente para acá. Escribir. Continúa escribiendo. Continúa escribiendo el libro. Spot. ¡Los niños! Dag Dag. Oh, Kanaya. A ver cuánto queda para que el pequeño crezca. Pues quedan 2, 3, 5 días. Queda para que el bebé crezca, se haga niño. Yiftanay. Sweet cow, Freefa. Vente para acá. ¿Cuántas vienen esos cubos?
ver. Tiempo actual, tormenta eléctrica. Cálido. Vale. Luna menguante. Vale, es una cosa. Dios santo de mi vida. Están como una regadera estos sims. No. A ver. Ven aquí. I'm kidding this guy. Ven aquí. Finale pues. No puede. Me voy a cagar en la leche que te han dado. ¿Quién te manda a poner el tag? Sandai. A ver. Hijo de mi vida y hijo de mi corazón. Ven aquí. Ahora sí. Venga. No te vuelvas a meter ahí que te quedas atascado. A ver. Ponte a... ponte a limpiar. Porque es que... Vale. Y vamos a ver, están hechos a la perfección también. Santo de mi vida y de mi corazón. Quiero que recoja todo, a ver si ahora puede regar y vender todo. Y el árbol este pues ya lo hará más adelante. Vale. Faltan cosas. Creo que sí. Vale. Ponte a servir, a ver, preparar, vale. Preparar comida. ¿Qué puedes? Les aconsejo que no sigan el viaje, señores. Los indios están en pie de guerra. A ver. Han pasado la frontera. Vamos a coger. Que se aventure Mira, con su puente aéreo. haz esto de aquí. Martes protegiendo a los desarrollos. Unos, Con fusiles último modelo. venga. Esto. ¿Quiere que le ayude? Haz eso. Y luego. Vale, vamos a hacer que algún sim venga para acá. Vamos a decirle a este. A ver. What we go now? Les presento a Madame. Vale. Vente. That's a rap Wobby. One genie. Vamos a invitarle. Timeline. Nerf. Papasani, my business. Y luego, a ver, muro de notificaciones. Please. Vale. Oh. Break the shoe. ¿Qué te pasa?
Banjo. A ver, Vamos. Ana, Manolo. hace tiempo que no Mano con el nos equipaje. reunimos. ¿Qué tal? Si quedamos en un faro. Decirle que no. Manana Black Bean. A ver, él está con el pequeño. Vale, me parece bien. A ver, ¿puedes quedarte un momento? Espérate. Ya sabes que amo. Enseñar a hablar. Y ¿Tienes miedo de que te traicionen? leer libros para infantes. Venga. ¿Tienes amigos? A ver, espera. ¿Dónde va? Vamos a ponerlo amistoso. Y vamos a cotilleos sobre más opciones. Iba a ayudarme y conocer mejor. ¿No tienen días libres? Es para la señora de la limpieza, pero no le quedó bien. Melody! Vale, Oh, ya que tenemos el dinero, Participan en eso. Hackeoing Luma? vale, podemos decir Vaya. que pongan más ventanas. Vale, a ver, hace falta más ventanas aquí. 6. Y para empezar, vamos a poner una de las grandes aquí. Y a ver aquí. Ahí está. Perfecto. Podemos poner también bueno, yo creo que así está bien. Sí, está bien así. Vais a ser de los primeros en A ver. Quiero que se sientan. Va, comida. Leonard y yo vamos a ver El Escuadrón Suicida, y te lo aviso, cuando te vea pienso destriparte el final. Eres un buen amigo. Una ensalada. Vale. Vale. Nee, Frau Blaffer. Achtung, die Nagna. Ma Speck. Tina. Dory. Vamos a hacer que te pongas a fabricar bloques de cuchillo o venga hecho. Freebach Tootsie Roll. Dog Hey. Che. Whips Drift Swing. Hey. Ahí. Esperemos que pare ya de llover. Wow. Equa. Partido especial, el del Barça.
A ver, ¿me gusta la cocina? Sí. Una más. Jolly. Hurry, Robin. A ver, no. Ahí. Aquí. Shiniblaba Abi. Quite a slap. Radita. A grap banana. Miso. Buscando el romance, ñiqui ñiqui. Sí. Uy, le hace sentir celos. Ah. Con el romance. Oh. Romance con, le hace sentir celos. Está explorando. Diva. Vale. Esta chica es celosa. Ser gracioso con otros, ¿sí? Vale. Vamos a hacer que... What's the name? O sea, si ella... On the door. A ver, va a hacer que se vaya, va a pedirle que se vaya ya que tiene que trabajar. Y continúa escribiendo, please. Mars. Eva West, Guinea, Absoirs, Enzo, Emil Clark. Venga, chiquitín, que vas a probar la ensalada, servirte una ración. Ninja Frost, Orange Petita, Ari Ano. Y servir una ración. Venga. Bueno, a ver qué hagas eso. Date una... A ver. Date una ducha. Quiero que te des una ducha y se te quite, ¿vale? Luego lo terminas, hijo de vida, luego lo terminas. Son tiempo como para irse de fiesta, ¿sabes? Bonita. A ver. Renacuajo. Aquí sigue lloviendo. Vas a comer, intenta dormir. Comes e intenta dormir. Venga. Sírvete. Ground meat with them ball. Oh, banana. Y tú, vente para acá. Quiero que grabes un vídeo así, un vídeo coqueto. Venga. Vale. Lo que te digo. Venga. Hay un poquito de pizza. Voy a dar 3. Vale. Luego te vienes a tu cuarto
y te vas a dormir. Termina eso. Oh, what is? Termina. Y vete. Vete a la cama. La ensalada nadie la ha querido, así que a la nevera. Vamos a hacer que pase Los de acabas de esperar a su el tiempo rapidito. necesite para el negocio con el francés. Esto lo vamos a poner aquí. Y tú querías sacar precisamente a él, cretino. Se vende eso. Piensa en los $200.000 que están en juego. Noah, te tienes que ir al trabajo corriendo. Cariño. A ver. Ah, Rihei got it. A ver. Venga, este vas a coger. Oh. Y en vez de cocinar, que tienes no sé cuánta de eso de comida, tienes la nevera llena. En vez de ponerte a cocinar, eso, coge. A ver. Vente para acá, vente con tu chica. Hablar de recuerdos. A ver, vas a tener una conversación profunda con tu chica. Bob Sonic. Que fuese Floopy. Slow. On Fora. Kenneth Owen Marble. comprar una. Voy a comprar no. Cuéntale los problemas. Slackham. Oh, Conchibo Lava. Flonia Lupez. Ulaba Yama. Kim. Rashima Shoiba. Y mira, que vayan a hacer el Jelly Belly. Picky Vara. Ay. Vea eso. Ooh. Y tú, chiquitín. Veruda Kamol. Lumbik Jarl. Wallacay. Oh, George. ¿Qué te pasa? Fire. ¿Qué te pasa? A ver. The North Nerds. Inja. Comprobar cómo está. Davishi Slackham. Va a alegrarle el día. Gorba. Oh, Badish. Y le va a lanzar un beso. Ooh. Guadarani Zenze. Y Ayumi. ahora se van a ir al dormitorio y van a Habri. Tiquitín. Rodney Bahana. algo que a ellos les encantan. Y el chiquitín, pues que se levante y jugar con juguetes. Simba. El chiquitín va a jugar con juguetes. Cambiar el pañal a León. Vente para acá y cambiar pañal. Venga. En cuanto a eso, me cambias el pañal al nene. ¿Qué más? ¿Qué más?
Zorba. Ah, Ooh. Zorba. Vale. En los comentarios me podéis dejar una idea, a ver qué, bueno, una respuesta a una pregunta que voy a hacer aquí en el canal. Y es que si queréis que tengan casa de vacaciones. Venga. Pero ¿dónde está el niño? Es que a veces eres un poquito tardón, por no decir bobo. Alégrate el día. ¿Y tu cariño? Hey, Bob. Bob, slow down. Ay. Cariño, te va a tocar pagar las facturas. Ay, te va a tocar, bueno, es que te toca pagar la factura. Y también te va a tocar superventa, ¿no? Más opciones, venderlo todo. Y esto, riega. Y riega. Aquí tenemos el árbol del dinero, que le vamos a vender las frutas del dinero, quitar hierbajos. Luego contarle una historia graciosa y bañarte. Bañar a León. Aunque bañar a León lo puede bañar el papá. Venga. Baña al niño. Baña al niño. Baña al niño. Que tu esposa te tiene bastante con lo que hace. A ver. Vamos a ver. Los padres también hace mucho caso al niño. Ivo Yishara, Munasek Batesa. A ver, va a decir mamá. Pedir a Noah. Estamos hablando de la casa Más Mamiones. Va a decirle Ivo Yishara, Munasek Batesa. va a bucear, va a decirle que un baño. Lo cierto es que dónde está la carga de prueba. Candle. Lindsay, nurse guy. Vamos a hablar de ese tráfico de sangre por Va a decirle mamá, bañame, Munasek Batesa. que me quiero bañar. Sabor. Mas Mamiones. Rainik Wambaka. Deja a tu esposo Yobik Sirza. y ocúpate del crío. de pronto que no puede haber tanta carga
Olvida el niño. Que tenga que salir el pequeño fuera de la casa. Yipsy. Tisa. Al agua. Emulien. Annabelle Yasmin. ¿Y tú? Tú haces lo que yo te digo. Vente para acá. Después de un ratico de... Ay. Por aquí tiene que haber para acabar seguro. A ver. Acá tiene que haber donde cavar. Es que si no hay... Mira. Cosechar. Si eso es cierto, ¿por qué no hay más ardillas genios? Vale, que coseche. A ver. Aquí tienes tu té. No puedes dar un susto a alguien sentado en un tronco. Si en verdad quieres ir a la naturaleza, ¿por qué no alquilamos una cabaña? Perdona, ¿cuándo has llegado aquí? Yo... ¿Sabes? Hay una cabaña en Big Bear y que alguien me trabaja siempre. El día de tiro. Pero podría ayudar. Vale. Podríamos ir todos el fin de semana, sería divertido. Ya, disculpa. Cosecha hecho de aquí también, cariño. A ver, ¿qué más? Busca divertido y luego me cuentas. Podríamos ser tú y yo y disfrutar del cine. Claro. Venga, Sheldon, vamos con ellos. De eso ni hablar. Saludar A ver. a todos los mosquitos, abejas, osos, serpientes, opos. A ver, Y por último, pero no menos importantes, adolescentes con guitarras. ¿Sabes? Ver corro de setas, no. ¿Estás intentando manipularme? Sí. Pues ha funcionado, vamos. Cosechar. Esto también se va a cosechar. Embarazada, tu única carga es nuestra esperanza de un futuro mejor. Hola, ¿dónde estabas? Racha me ha llevado al médico y luego hemos ido a hacer la compra. ¿Ha comprado galletas? Digo, ¿el bebé está bien? Sí, y sí. No sabía que necesitabas ayuda para hacer la compra. No la necesito. Vamos a cosechar. A ver, Le dije que estaba embarazado, me tienen palmitas. Qué detalle más bonito. esto también. Acabo de enviarte una lista de los números de Y vamos a buscar ranas. pero me encantaría saber tu opinión. Y se ha vuelto Estoy buscando ranas, venga. He comprado una bola de béisbol. Ya lo veo. ¿Y de qué equipo? A ver, Deja del par Harry Potter. esto también vamos a vender. Ya estoy preparado. ¿No quieres decirle nada a él? Por eso veo Sheldon. Gracias. ¿Qué tratas tan mal? Y eso también. Vale. ¿Qué diablos estás Vamos a He encontrado unos vídeos de gatos en internet. cruzar rana. Una mujer que conoce un río. Eso es lo menos judío que he visto en mi vida. Sigafof. One fast liquor. Vete para casa. Okay. Vete para la casa, anda, vete, vete. Lee, Bastion, the Homo. De tecnología. ¿Cómo? Vamos a ver todo porque es claro porque respondió a mes 400 de contrato, según la UDEF. Pedir comida. Valor estimado, A ver qué podemos pedir. el Ministerio de Transporte
Pídete una hamburguesa. Venga. Pídete una hamburguesa. Y ahora que se va a pedir una hamburguesa, se me ocurre. Mirad lo que se me ocurre. A ver. Yo le pido una hamburguesa, pero hemos venido aquí a la casa de golpe y porrazo. Porque vamos a poner aquí algo. A ver. Estas de estas se han quemado. Así que hay que poner una de estas más. Vale, aquí y ahí. ¿Y usted, señoritín? Mientras que más por eso, no sé, yo me quedo aquí. Con el chiquitín. A ver, vamos a Presidente, nos mantenemos atentos a sus indicaciones sobre este asunto. convertirse en leer a un niño, vale. Mensajes para el presidente que no apareciera muy claro. Están encabezados con un presidente. Sí. Y entonces, la tesis de los es una tesis. A ver, chiquitín, chiquitín. Habrá que ver si se confirma. Un asesor político, una especie de inquisición. Más. Vamos a primero a cambiarle el atuendo para ponerlo cómodo. Vamos a poner esta ropita y luego vamos a Sí, quiero que me digáis, porque mira, como último detalle, lo que hemos visto dentro de ese submarino. Comprar un libro. Por supuesto, Hawk y yo queremos que participes en todo esto. Pero tenemos que fijar límites. No os entiendo. Los tres no vamos a hacer este bebé. Solo nosotros dos. Muy bien. Me cortaré un poco. Gracias por entender. Por supuesto. Os daré más espacio. Leer libro para infantes. ¿Necesitas ayuda? No puedo solo. Me vaya con mi dignidad. Voy a leer un libro y luego a ver qué quiere usted. Oye, ¿queréis hacer un juego de Mirad, Vale, se llama Coca. Hackeó el tema. ahí Vaya. tiene el deseo cumplido. Obliva Zaffel, Habiri Shirsha. Ah. Más opciones. Yamfol, Thernoi, Nularis Yikla Arogba.
Shrib, Afwash, Ebazirk. Lunasig, Vinaya Wallake. Vamos a preparar ya el cumple del pequeñín. Vale, vamos a hacer que... Askana, Biro Shambuya. Venga. Pequeñín, es tu cumpleaños y es hora de crecer. Así que... a preparar una tortita. No te iba a comentar eso, pero acaba de marcar el Granada. Vamos a ver cómo afecta esto a la clasificación, porque... Preparar. Correcto, que el Sevilla accediera, Una tarta de chocolate. Es que de hecho, si todo terminara como está ahora, nos iríamos a la última jornada sin opciones a nada. Intercambios ahí, porque el Madrid Club de Fútbol se quedaría Venga, chiquitín. y evidentemente lo haría imposible de falta de jornada. Huh? Terminar así, el Madrid está con 34. Pero a ver, primero añadir la pena de cumpleaños. Y lo que te iba a comentar, ahora sí, si no nos es que está haciendo una temporada donde los añadidos Y ayudar con velas suelen ser bastante la mamá. también en el fútbol, vídeos fútbol, todo lo que Y el papá, a él, y está haciendo un pues va que se siente. El papá que se vaya sentando. Mana. Venga, Openita. 3, 2, 1. Wandita. El nene. Creatividad 1. Inteligencia 1. O sea, es un niño inteligente. Queremos que sea creativo. Vamos a poner que sea creativo. Guasón. Pues venga, que sea guasón. Vale. Y ahora sí, yo me despido y nos vemos en el próximo vídeo, en el próximo gameplay. Recordar, yo soy Isabel y esto es Isabel López Rey Gaming. Nos vemos en la próxima. Chao.